Pa 20 Januwale chaka cha 2026, yemwe ali wachiwiri kwa nduna yoona chitetezo cha mdziko a Norman Chisale adayendera maofesi a immigration mu mzinda wa Lilongwe, kumene amakakumana ndi ma-officers amene amagwira ntchito kumeneku ku immigration. Ndipo izi zidachitika kutsatira kudandaulo limene lidaperekedwa ku ofesi ya ndunayi kunena kuti ku immigration kuli anthu omwe amawaudza anthuwa kunena kuti pambali pa ndalama yomwe amapereka yopangisira mapassport komanso aonjezere ndalama ina imene ngati ndiyonyema yomwe amati ichititsa kuti passport iyo itheke mwansanga. Ndipo m'malo mwake anduna atamva uthenga uwu udakwiyitsa kwambiri, m'malo mwake adapita ku maofesi aku immigration kukafunsa za nkhaniyi. Ndipo atapita uku adapezakonso chigulu cha anthu chimene chimadikirira mapassport kuti atheke, koma nkuti ili silidali tsiku loyamba kukhala kumeneku nkumadikira mapassport iwo. Ndipo anduna atapita mu ofesi ya munthu yemwe adatchulidwa kuti adatenga ndalama za yemwe adakamang'ala ku ofesi yawo, atamufunsa za nkhani adavomera. Ndipo anduna adatengapo stepe kunena kuti mkuluyo akuyenera kukaonekera ku polisi kumene akatsekulidwe mlandu kufuna kuyambisa ziphuphu kumeneku ku immigration. Ndipo m'malo mwake amenewa atatuluka m'maofisezi a anthuwa adafika panja pomwe adalankhulana ndi khwimbi la wanthu kunena kuti akuyenera kuwapeza ku ofesi yawo ku Capitol Hill kumene abwere ndi madandaulo awo onse, ndipo akapereke dzina la munthu yemwe adatenga ndalama imene ankanena kuti ndalamayo ndi yomwe ipangitse kuti mapasipoti awo atheke mwansanga. Ndipo aonesese kunena kuti pakhale umboni okwanira wa yemwe adalandira ndalamazi kuti iwo awapatse mapasipoti. Ndipo adatsimikiza kunena kuti kwa onse amene akwanise kuchita izi mapasipoti awo atuluka mwachangu, akafika ku ofesi yawo palibenso zolenga nthawi, komano mapasipoti awo apasidwa ndipo ayamba kuyang'ana ndi kuona chitsogolo cha zomwe ankafunira kuchitira mapasipoti iwo. Ndipo adafotokozanso kunena kuti kuma offices amene adafika aku immigration adapeza mapepala ambirimbiri amene amagwiritsidwa ntchito kuchitira print mapassport, koma nkuti anthuwa adawudzidwa ndi maofficers kumeneko kunena kuti mapepala ochitira print mapassport sadafike. Komano kulankhula kwa minister adafotokoza kuti tapeza mapepala ambirimbiri amene akuyenera kugwira ntchito yochitira print mapassport, koma chifukwa cha dyera komanso katangale yemwe wacholoka ku immigration anthuwa adatsunga mapepala awa ndi cholinga choti anthu aziwahongera ndi kumawapatsa ndalama ndi cholinga choti atulutsire anthuwa mapassport atawadyera ndalama pamwamba pa ndalama yomwe imaperekedwa ngati malipiro pa passport yomwe munthu akupangisa. Ndipo afotokoza kunena kuti onse amene akukhuzidwa ndi nkhani akuyenera kuti aone komanso kukumana ndi zimene lamulo limanena kwa onse omwe amachita katangale pa zinthu zaboma. Tsopano nkhani ina ndiyonena kuti anthu omwe adawuzidwa kuti apite ku Capitol Hill kumeneko kuti akapereke madandaulo awo komanso kutchula mayina a omwe adawatengera ndalama ponena kuti awapangitsira mapasipoti awo mwachangu, anthuwa uthengawo sadawunyalanyaze ndithu. Ndipo atapita kumeneku ku unduna ona zachitetezo mdziko mu ofesi ya wachiwiri kwa nduna yemwe ndi a Norman Chisale, anthuwa adadzaza ndi chimwemwe muchipinda chochitiramo mkumano kapena kuti boardroom yalikulu la unduna wachitetezo cha mdziko ku Capitol Hill mu mzinda wa Lilongwe, pamene anthu ochuluka omwe akhala akuvutika kuti apeze mapassport ngakhale anapereka chinyengo kwa anthu ena ku immigration akupasidwa mapassport awo. Ndipo izi zaza
wachiwiri kwa nduna yachitetezo cha mdziko Norman Chisale atalowererapo pakuvutika kwa anthuwa. Ndipo mukufotokozera afotokoza kuti ambiri mwa anthuwa anapereka ndalama yachinyengo yapakati pa 200,000 ndi 300,000 kuti passport yawo isindikizidwe mwachangu, koma sizidatheke nkomwe ngakhale ndalamazi anthuwa adapereka kwa ma officers osiyanasiyana kumeneko ku immigration. Ndipo anthu amene atenga mapasipoti awo ati ndi okondwa kuti kuzunzika kwawo kuyendera komanso kunamizidwa za passport kwatha tsopano. Polankhula ndi anthuwa, Chisale apempha Amalawi kuti asapereke ndalama yachinyengo iliyonse kwa anthu ogwira ntchito ku immigration. Ndipo iwo ati ayika munthu ku immigration kuti azilandira madandaulo a anthu pa nkhani zokhuza katangale ku immigration. Ndipo m'mawu awo Norman Chisale afotokoza kuti malingana ndi mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika adanenetsa kuti sakufuna zachinyengo zilizonse ku nthambi ya boma zomwe zidakhazikitsidwa ndi cholinga choti kuti zithandize Amalawi moyenera. Ndipo Norman Chisale atsimikizira anthu kunena kuti malingana ndi masomphenya a Profesa Arthur Peter Mutharika ayenda m'mapadzi ake omwewo, ndipo aonesesa kuti chilungamo chikuyenda bwino mu nkhani zosiyanasiyana. Ndipo atsimikizira Amalawi kuti vuto limene lakhala likumanga nthenje lokhuza ku immigration maka pa nkhani yokhuza mapassport potsachedwa litheratu. Ndipo chachikulu chimene chakhala chikupangisa kuti mapassport asamachitike mu nthawi yake ndi nkhani yakatangale yemwe adalowa ku department imeneyi. Ndipo iwo atsimikiza kuti asokoloza komanso kubweretsa poyera chilungamo chokhuza mapassport, ndipo onse amene akhala akupezerapo mwayi kubera komanso kudyera anthu ndalama muganizo loti awachitira mapassport awo mwachangu posachedwa pa aona polekera. Ndipo afotokoza kunena kuti nzika iliyonse imene yapereka ndalama ya passport sikuyeneranso kupereka ndalama ina yapamwamba, ndipo yense yemwe azifunsa ndalama yapamwamba akungoyenera kupita kuma ofesi awo ndi kukamang'ala, ndipo yense yemwe apezeke kuti akukhuzidwa ndi nkhanizi aona chidamera nkhanga mpala. Ndipo atsimikiza kunena kuti chimene adalowera mboma ndi kutumikira anthu, kugwirira anthu ndi kuonesesa kuti chilungamo chikutsatidwa, ndipo Malawi aliyense akulandira komanso kumva zokoma za dziko lino, ponena kuti voti imene Amalawi amayiponya ikuyenera kupindulira tsopano Amalawi omwe. Ndipo afotokoza kuti kukhala kukwizingidwa kwa anthu osiyanasiyana amene akhuzidwe omwe akhale ndi maganizo omadyera anthu pa nkhani ya passport. Ndipo afotokoza kuti Amalawi asadere nkhawa chiyembekezo chawo chonse chimene chidatayika ku department imene ya immigration padakali pano nthawi yoti chiyembekezo chimenecho chibwerere ndi kukhala nacho chodala yafika tsopano chifukwa cha udindo umeneyo ali aonetsetsa kuti chilichonse chili mchimake, ndipo Amalawi wonse akupindula ndi maofesi amenewa monga momwe zimeneleka kuti zikhalire. Well, kulimbisa mtima kwa amenewo a Deputy Minister a Homeland Security amenewo ndi Norman Chisale amene auza mtundu wa Malawi kunena kuti athandiza komanso kuonesesa kuti Amalawi akulandira zonse thandizo loyenera mu maofesi aboma omwe adayikidwa kuti agwirire ntchito Amalawi eno ake. Ndeno ndimafuna kuti ndimve malingaliro komanso maganizo anu pamomwe office ya Homeland Security kapena kuti unduna ona chitetezo cha mdziko ukugwirira ntchito. Ndipo ndimafuna ndidadziwa kuti kodi mukuona bwanji momwe nduna ya chitetezo cha mdziko yemwe ndi wachiwiri Norman Chisale momwe akugwirira ntchito yawo. Ndipo ngati mukugwirizana ndi kagwiridwe ntchito kameneka nanga mumafunanso atafikira pa mlingo kuti mukhutisidwe ndi ntchito zawo kumeneku ku Homeland Security. Musayiwale kunena kuti department imeneyi ndi imene imaona zachitetezo cha mdziko. Kodi mukufuna adachitanso fiksi
pati ndi pati kumeneku ku Homeland Security kuti chilichonse chikhale tayale ndi kuti undunawu ufike pokwanira monga mwa dzina lake kuona chitetezo cha mdziko. Nanga kodi ngati akulakwitsa mafuna atakonza pati? Ndi zomwe ine ndikufuna nditadziwa kudzera m'maganizo anu through comment section, ndipo pamene inu mupereka maganizo anu ndikhulupirira kuti afikira komanso kugwedeza maunduna osiyanasiyana kuti nawonso achite monga unduna wa Homeland Security ukuchitira. Andi mu video ya mtsiku la lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa mavideos amene tikhali tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.